Moni, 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 kuti moni kwa inu nonse. Yes, wafikanso sapota mkulu ndi program imeneyi ya Sapota ndithu. Iya, Sapota, iya, tikuona kuti chi derby ndithu, ku Mzuzu derby, Lilongwe derby, komanso ku Blantyre kumene kuli chi derby ndithu. Nde iyayi, Lilongwe wasinthiratu. Tangoona ndithu bus shelter ya Lilongwe ndithu. Iyayi, kuona kuti zinthu zozokhala bwino ndithu. Lilongwe siyemwe uja, koma Lilongwe akusintha. Kodi nanga derby chaka chino izakhala bwanji ndithu? Pang'ono pokha tiye tingonanso kupita ku bridge ndithu, kupita ku interchange. Taonani magesi okongola, taonani dziko tu mene lasinthiratu kunotu ku Malawi, china chilichonse chosangalatsa ndithu, kuona kuti zinthu zikuchitika, zinthu zabwinotu kwambiri. Kodi nanga magesi amenewa a solar anthu tikuwaganizira bwanji ndithu? Tikaona mmene momo ndi solar, solar, solar. Kodi nanga Amalawi, iyayi, tikamaona zimene zizi tikuziganizira bwanji? Ena akuganiza zona kuti iyayi, magesi amenewa akakhale m'nyumba mwanga. Ena akunoti iya, zimenezi tikagulise. Kodi nanga Malawi tipange bwanji ndithu? Nde iyayi, kuonapo anthu awiri, kuonapo tu anthu atatu oto ali tu amene makoma. Taonani Lilongwetu wabwino. Tiye tiyang'anire, tinaonapo za ku Bingu Stadium. Kodi nanga kunoko kuli bwanji? Pano tu ndipachati panali tu msewu umodzi, koma iyayi, kuona kuti zinthu zasinthiratu. Tikaona konseku ndi anyamata tu ali kalikiliki, ali busy kukonzakonza, kuonesesa kuti china chilichonse achili bwino ndithu. Amayi anzanga, tiye tiyang'anire katundu tu amene. Koma iyayi, kupitira ndi program imene, tiye tione kuti kodi anthu akuti bwanji. Tili pano pa Bwandilo pamene tayambira program imeneyi. Kodi nanga anthu ena akuti bwanji? Bwanji tipitenso tu pamenepo, tikachezesapo ndi anthu awiri atatu, tikamve kuti kodi iwowo akuteto bwanji. Ndiye iya, imeneyi tauni, kuchezapo tu ndi anthu osiyanasiyana. Tikuti zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zabwino kulanga timu. Moni, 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 kuti moni kwa inu nonse. Yes, wafikanso Sapota mkulu ndi program imeneyi ya Sapota ndithu. Iya, Sapota, iya, tikuona kuti chi derby ndithu, ku Mzuzu derby, Lilongwe derby, komanso ku Blantyre kumene kuli chi derby ndithu. Nde iyayi, Lilongwe wasinthiratu. Tangoona ndithu bus shelter ya Lilongwe ndithu. Iyayi, kuona kuti zinthu zozokhala bwino ndithu. Lilongwe siyemwe uja, koma Lilongwe akusintha. Kodi nanga derby chaka chino izakhala bwanji ndithu? Pang'ono pokha tiye tingonanso kupita ku bridge ndithu, kupita ku interchange. Taonani magesi okongola, taonani dziko tu mene lasinthiratu kunotu ku Malawi, china chilichonse chosangalatsa ndithu, kuona kuti zinthu zikuchitika, zinthu zabwinotu kwambiri. Kodi nanga magesi amenewa a solar anthu tikuwaganizira bwanji ndithu? Tikaona mmene momo ndi solar, solar, solar. Kodi nanga Amalawi, iyayi, tikamaona zimene zizi tikuziganizira bwanji? Ena akuganiza zona kuti iyayi, magesi amenewa akakhale m'nyumba mwanga. Ena akunoti iya, zimenezi tikagulise. Kodi nanga Malawi tipange bwanji ndithu? Nde iyayi, kuonapo anthu awiri, kuonapo tu anthu atatu oto ali tu amene makoma. Taonani Lilongwetu wabwino. Tiye tiyang'anire, tinaonapo za ku Bingu Stadium. Kodi nanga kunoko kuli bwanji? Pano tu ndipachati panali tu msewu umodzi, koma iyayi, kuona kuti zinthu zasinthiratu. Tikaona konseku ndi anyamata tu ali kalikiliki, ali busy kukonzakonza, kuonesesa kuti china chilichonse achili bwino ndithu. Amayi anzanga, tiye tiyang'anire katundu tu amene. Koma iyayi, kupitira ndi program imene, tiye tione kuti kodi anthu akuti bwanji. Tili pano pa Bwandilo pamene tayambira program imeneyi. Kodi nanga anthu ena akuti bwanji? Bwanji tipitenso tu pamenepo, tikachezesapo ndi anthu awiri atatu, tikamve kuti kodi iwowo akuteto bwanji. Ndiye iya, imeneyi tauni, kuchezapo tu ndi anthu osiyanasiyana. Tikuti zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zabwino kulanga timu. Inu masapota timu yanji? Masapota Bullets. Bullets. Inu kumeneko? Masapota Bullets. Bullets. Kumeneko? Bullets. Bullets. Yeah. Ah, chabwino. Ndiye kuli derby, derby, derby. Chifukwa chani kodi game imene akuti derby? Okay, kuti ni derby popeza yonse ndi akumodzi, aku Blantyre. Aku Blantyre, eh? Yes. Nanga ijamba sewera, ndamva kuti Moyale imasewera ndi Tigers, amaitchaso derby chifukwa chani? Amaisha derby? Eh. Okay, koma ala amaisha derby popeza yonse ndi malimofo komwe. Ndi matimu okhaokha akuluakulu ndithu. Iyayi, kuchezapo tu kuno tu kuchendanenera iyayi. Ya amamenya dzanazana ya. Yakiliki. Eh? Kiliki ni Silver. Yaja. Yakiliki ni Silver. Ehe, ndipanala yakileki komanso chemwe mamenyedwa pa Silver apo unalo cha KB ndi cha Imeja inali ya KB. Ndi Chitipa. Ni Chitipa. Eh, umejaso amaucha derby chifukwa chani amaucha derby? Bwanji mwamba udeke timayankhula napo. Eh, aka. Eh. Nasiyo fuya nipeke zifua zene zene kuti ikhe derby. KB ni Chitipa kuti ikhe derby. Ah, zifua zino desi nikati ne bwinobwino fua Chitipa ni ya kumpoto. Pamene KB ni ya kunoku. Ne kuti ikhe derby. Chifukwa chani anaicha derby so? Mwina ifua cha mapoints bwa. Mapoints eh? Yeah. Game ya Chitipa ya Chitipa ndija? Ni KB. Ndi KB anaicha cha? Derby. Derby. Yeah. Anaicha derby chifukwa chani? Mapoints. Mapoints kuti atani mapoints? Alondolana kwambiri nthawi ina. Akulondolana kwambiri? Ya akulondolana. Akuya game imene ya Chitipa ndi KB imene inaseredwa batsanadzana pasipo inachedwa derby chifukwa choti mapoints akutani? Afanana kwamba mapoints eh? Kuti, okay, ndiye akakauta akusiyana mbuja amapangira a Bullets panoposanga Bullets ndi ikutsalira kwambiri eh? Silver ili pamwamba pa chongolero ife monga ngati mabankers. Ndiye imene iso akazakumana chifukwa chani ataza kuti derby umene u wa Bullets ni Silver ndi Silver azaucha derby chifukwa chani? Ayandikana mbili. Ayandikana. Ayandikana? Muthandizo kuti ayandikana chani mizinda kapena achani? Awso ndi mizinda ayi. Koma pamene Bullets ili pa number 3. Silver ili pa number 1. Ndikuti apo zifukwa za Bullets pa derby zochitika. Zochitika zokwana zifukwa zambiri. Iya akunena kuti Bullets kumana ndi anyamata Silver game imene izakhaso derby chifukwa choti chifukwa chani? Chifukwa choti ayandikana kwambiri anthu. Ayandikana kwambiri? Kuti ayandikana kwambiri ndithu. Iya kunena poto kuno to chani? Pano ndi pabwandiro ndithu kuchamanena kuti ayi satana anapaza tu ndi maondo ndithu kuti anapaza ndi maondo pano pozochitika pamene pazimakhala zambiri kupita kumusiku ndiye kumene kwa kwandani kwa Silver pa homo nkulanga tatiye ndikhale apa tabwenda khala napo nkulanga zabwino derby mwayikonzekera bwanji derby imene? Imene ndeta ikonzekera inu muli mbali tiyo imene lili yakonkuno yakonjeni Central Bankers. Ya ku Central Bankers. Oh, derby ya ku Central Bankers. Chabwino. Kodi imene ndiye itiyo imene? Imene ifene ni madzeya kunoko ya ku Central Region. Ndenu mudzoya ku Central Bankers. Chimodzimodzi Central Region. Oh, kodi Central Bankers ndi Central Region chimodzimodzi. Oh, ndi abale ife timakhala ku Central Bankers. Amene amakhala ku Lilongwe kunoko eti. Amene amakhala ku Dedza Central Bankers. Chabwino kunena tu imene kuti zija za Central Region aika padali panopo aliyense amene amakhala kudowa amakhala kuti ndi Central Bankers. Central Bankers. Pachichewa pa center. Pa center. Pachizungu Central Bankers. Kunena kwake tu kumene kuti Central Bankers kuti sino kuti timakhala chani pa Central chani? Pa Central Bankers. Bankers. Yeah. Okay. Pa Central Bankers pali maboma angati? Pano papa pali maboma sonora mafusake. Amene pali maboma nga? Maboma panopa. Tituli alipo 8. 8. Yeah. Iyoyambirira pa Central Bankers ndija Lilongwe. Mchinji. Kasungu. Dowa. Dedza. Ndi Salimai. Ndi Salimai. Iya kunenda zoona kuti iya ndi Salimai kuti Nchewu ili ku Central chani ndudi ili ku chani Northern Bankers. Yeah, Northern Bankers. Ili ku chani? Ku Northern Bankers. Ku chani? Ili ku chani? Ku Northern Bankers. Northern Bankers. Kuti imene ndi chigawo chani chimenecho? Chimene chiko chapakati. Chapakati cha Northern cha? Bankers. Bankers. Ndichani? Northern Bankers. Ili chigawo chapa chani? Chapakati. Chapakati ndithu. Iya achicho chopangana nawo anthu nkhani yake tu ndi imene ndithu. Program yake tu ndi imene ya supporter. Iya. Mazizo bwino bwino. Ndine obawo. Ndine abawo. Ndine kasuyu basi. Oh, si ndine amango. Abali zonse. Oh, chapita. Iya, Jeno Fita tu amene iya tacheza naye tu Jeno Fita. Ya, zabwino kulaka. Ndakuona ndikuzungulira kulowera inu muli mbali. Ine ndo Bullets. Wa Bullets ndi Manoma Nyerere, mukuti muzenda bwanji? Ah, game ine ikhala yovuta lachichi. Kwambiri. Mukuona bwanji? Bullets ni imene iwine game ine. Pagolo sitikupaonatu. Aya, ari kumapaona wanu sinankhampira nimene umakhalira sinotuma koma mbali zonse. Nthawi zina zimayenda, nthawi zonse zimayenda. Ndiye tili mnyengo zosayenda. Ya, pano pasi. Iya, akuti iya, Bullets ili mnyengo zosayenda, game imeneyi sachita bwino, siyo chikula? Ya, ah, itichita bwino. Mnavomera. Pano pasi zikuyenda, komano game iyi itichita bwino. Chabwino chanu mkulanga zakumene zabwino Liverpool. Inu ndi a Liverpool kumene mkulanga? Manchester United. Eh? Manchester United. Manchester United. Kodi Manchester United imachokera mu mzinda wanji? Manchester United. Imachokera mu mzinda wa Manchester United? Yes. Yes, akuti ya Manchester United imachokera mu mzinda wa Manchester United ndithu. Ajijo, Manchester United imachokera mu mzinda wanji? Mu mzinda wachani Manchester? Manchester United. United ndithu. Akuti kuti nanga imene iyi Liverpool imachokera mu mzinda wacha? Mu London. Mu London. Liverpool imachokera ku London. Kulanga Liverpool, spelling Liverpool ndicha? Liverpool. Ah, Liverpool itu ndio mweli hapa. Spelling yake nditiyo? Spelling. Spelling yake. Yeah, suti ili hapa. Spelling ndio mweli. Ndichani ero? But LFC basi. Spelling ya Liverpool ndi ero chani? Basi abbreviation yake ndi imene. Mwaikonzekera game. Ego basi. Lado ego. Mukuona kuti maule ziyenda bwanje? Tari wino. Anja bajari mamenya. Tikuziwa kuti inde maja koma nthawi ino simuli pa tebulo. Mukozo kwa Wanderers imenya nthawi zonse kuti khauli sizikuyenda koma ijayo lidango losainirana kuti ija basi. Koma nkhani ngoti sinambe kuyankhula. Ndikuti ndikudziwa kuti mmaja. Koma ngati mmaja kamene tayika pa bwanji. Ah, basi limachotsa nyama, limadya nyama. Zinake ndikachama? Toothpick. Toothpick chama. Ndiye mati game imene kuti izenda. Tikuwina 2-1. Ajaramenya 2-1. Ikhala 1-0 ndengwe. Kodi ena wa si anthu kuti inu mwasitikuembera inu? Eti abasango eti akuchoka uko eti. Amujeza nawo amene. Eti. Ndiye mati bwanji? Tikuwamenya aja 2-1. 2-0. 2-1. Oho, 2-1. 2-1. Mukono tili mwina patiko. Ifeyo silanga paja Wanderers tu nthawi zonse timaimenya. Timu yanji pene? Wanderers. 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 Kodi Wanderers imachokera kuti? Wanderers in Blantyre. Spelling Wanderers ndicha? Mati W. Sarusa mukuseka chani kuti? 10 W. Churani kandi Z kandi F. I D. W D A. Z. Z. Imene ndiye chani? Wanderers. W D Z ndiye spelling itu ya Wanderers. Timu nyazigoli zingati? 2-1. 2-1. 2-1. 2-1. Koma ife pa golo sitikumapaona tu. Ayi, imeneja ndi nthawi. Ndi nthawi? Koma zoti anyamata yamba kuchinya. Mwaonanso game ya ujeni chimene tinachinyira. Ya, ijalimenya ndi Sivo. Ya, jeni ya Sivo. Ya Sivo na draw. Koma tinamenya kuzigoli zambiri timu ya kakadali ana yakuti jani kumanda FC koma taimenya. Koma mkulanga inu ndine tikhale panopo tizikamba kuti Bullets timu yathu yayikulu yamenya timu zinakuti kuchani kumanda FC. Komanso paja mkulanga Bullets kumanyadira kuti tawina ndi timu zinake chani? Kumanda koma sinanga kuchinya pagolo tamenya sanyamata akileke tidamenya zigoli zijankhale game ija idativula koma dachinya zigoli mwachangu. Chimodzimodzi ya Sivo tidawina. Sizo kuti pagolo anyamata tinawina. Ili Yasivo da draw ijanangopitire 40 chifukwa chani akumacha magemu awo madabe chifukwa ngofo kudabe chifukwa chani asina ngati matimu ota kuchoka mzinda umodzi maloso owandikirana ngati Silver apa apa pompa Sivo ndi nchifukwa amati dabe chabwino kuwandikirana kwa matimu kuwandikirana kwa matimu iya kuendapo tu kuno kubwandiro kuchezapo tu ndiye Zabwino kulanga? Zabwino? Zabwino? Aire. Kumeneko? Zabwino fumu. Ndakuona. Kukhala tukanga titi ku Obledimba Stadium. Kunoko ndi ku VIP kunoko. Koni ndi VIP? Yeah, kunoko ndi ku South Africa ku tingoti ku Lufalo Stadium ku Zimbabwe. Oh. Yeah, Lufalo Stadium in Zimbabwe. Kodi akati VIP yamathandiza cha? Very important person. Akuti VIP yamathandiza? VIP ndoti malo abwino kwambiri. Mawu oti VIP yamathandiza cha? VIP Abati via viral jadi. Viral ehe. Iya nkhani yake tutalowa kumatenda matenda ma viral ndi majanjani. Yes. Yeah, okay. So yeah, VIP tutazo chani viral? Viral janjano. Etitika? VIP. Very important people. Kulanga. Mati viral ja? VIP ndori kusadu wina ko So my friend. Yes, hey, tell me more. Yes, yeah. I should tell you more. I should. Okay. Ask me. What's the difference between a linesman and a referee? Okay, a linesman is always on the line, and the referee is always on the ground, refereeing. So the linesman gives the signal to the referee. What's the fouls there? Yes, because he always lines in the. Milan come on, please. I've got a problem with my ring. Oh, all right, okay. Yeah. Oh. Yeah. Very fine. Yeah. So yeah. Explain. Yeah. The linesman is always on the line. Yes, always on the line. The referee is always on the ground. So what does he do, a referee? A referee seeing the foul. You know, I mean, the referee. I mean, he get the signals from the linesman, so that he should whistle. So there's there's a foul. Yes, that's it. And the linesman? A linesman is always on line. I mean, line on the side of the ground. Yes, giving the signal to the referee if there's a foul. So they do link up. You understand? They do link up. What's the difference? Yeah. The difference is what my friend is telling about. What is it? What did he say? What I'm saying now, yes. Yeah, because we are found us in injury time, because we don't have anything. But what I can say, and football, we are going now because it's our match. So that one is saying the foul is always. But what you are reading... Okay. Tangu yankulani Chichewa, mina tiyambire Chichewa. Yeah, yankulani, mwati bwanji? Okay, Chichewa. Nemu yankula Chichewa ndi mutatoza pa Chizungu. Oh, yeah, pa Chichewa. Wanena kuti kuja kumakhando ndomeko, anthu amene amaona panelo ya jene ya anthu akuluakulu. Wayankhula zimenezo ndani? Wayankhula anthuyu. Ndeke nako ifeyo timapita. Kuti tikathandizirane. Chabwino. So now kwa anthu amene aku UK amene akuonera program tachita now communicate tayankhulani m'Chizungu zimene ananena uyoyo. Yeah, nenani? In English. Yes. Mwanena kuti pamakhala ndondomeko imene amachita communicate in English. In English, what can I say? We have got now in Super League and this is yeah, okay, we are, yeah. So I want to fulfill. Yes. And the guest telling. The guest. Ena akamapita kumpira chama sangala ndiye amanena kuti inch pitches amatiba? Inch pitches. Inch pitches. Likhweru lake mati. Amati bwanji? Ayi, sindingathe kuimbirani chifukwa ndachotsa mano. Mano angawo ngoti nditachotsa mano ndiyoti sindingathe kuimba likhweru yayo. Lokho sangayimbe yayo. Oho, pachizungu sangadani? Yeah. Whistle. Yeah. In English, he cannot interpret. He cannot interpret. Pachichewa sangaimbe whistle, right? Whistle, yeah, because okay. The truth is going. The truth is going. Is out. It's out. Ndiye pachichewa sangaimbe whistle, right? Yeah. Pachizungu ndisangadani? Pachizungu. Amati ikedija? He has got notice. Pachichewa sangaimbe whistle. Yeah. Pachizungu he cannot. He cannot interpret. Interpret. Yeah. Pachichewa sangadani sangaimbe. He can't whistle. He can't whistle pachichewa. Yeah. Pachizungu he can't interpret. He can't interpret. Pachichewa he cannot what? Whistle. Pachizungu he cannot interpret. Nditu. Yeah. Akuti mkulu amene alibe mano nditu. Ndiye akuti pachichewa he cannot whistle. Pachizungu he cannot what? Interpret. Bwandiro tunena kuti pano Satana anapasa ni maondo ndithu pano pa Bwandiro. Bwerani madzulo kuti muzapadziwetu pa Bwandiro ndithu. Iya ntchito za masana ndi zimene ndakona timu masana imene ya Silver ndi Mabankers, Manoma, Nyerere, Mukuru, zabwino kulanga. Ala game ija maiona Manoma awawa Nyerere zenizeni. Nyerere. Kulanga. Mukuru Wanderers. Maite chani? Wanderers. Kulanga. Ichi mwavala chinthu cha? Chipewa ichi. Chipewa. Ichi ndavala ine? Chipewaso. Chipewa. Pa chizungu ndi cha? Kepi. Chimene mwavalachi? Chizungu. Chimozimozinso. Kodi oseni makepi? Osoni makepi. Oh, ichi ndi cha? Kepi ichiso kepi. Kepi. Yeah. Ah, chabwino. Ndi ena kuti maite. Spelling ndi chani? Maite? M. M. Y. M Y. T. T. M. M. K. K. U. R. R. Mukulu amene. Maite Mukulu Wanderers. Ndizina alitali. Ine nango timungotchula maite zamukulu tingoyambiraso maite spelling. Maite. Mwatizedi. Mwatia? M. Y. M Y. T. T. Basi. Imene ndiye chani? Maite. Tete ntirembe ababa. Tabwera ndo. M. M. Y. Maite. Wamai. Waiga wamai. Waiga chani? Wamai. Nditi. So game imene mkono tizienda bwanji. Ya Maite Mukulu Wanderers. Tiwina. Tiwina zigoli zikati. Ndambi. Wina 2-0. 2-0. Ah, chabwino. Iye mkulu tu amene akuti ayi tiwina game imene tikhoza kuwina so 2-0. Akuti ine ndavala kepi. Inunso mwavala chani? Kepi. Zabwino mani. Iye tikofuna chimene angotuza ichichi sitikufusa mfunso niyo. Tangobwerani. Sitikufusa mfunso lina lililonse. Ine ndavala chani? Kepi. Inu Aya no tiyambeka yawo. Nkulanga ine ndavala cha? Mavala caps. Inu? Caps. Avala cha? Awa? Ah, ndi nduwira amene. Nduwira pa chizungu. Kodi chipewa ndi chichewa chizungu? Kapita caps. Chipewa ndi chichewa. Chizungu chake? Chipewa ndi caps. Caps. Yeah. Okay. Ine ndavala cha? Wilson hat. Wilson ja? Hat. Avala Wilson hat awo? Ah, temba ndikaini. Zawo ndi sindingaziwe kumama. Muchichewa chomveka buno ndi nduwira imene avala. Nduwira. Taban. Okay. Yeah. Chabwino. Ndi ndathokoza kwambiri matiwina ndi chani? Maite Mukulu Wanderers. Okay. Iyi ndi 2-0. Ichi ndi chani? Mene ndi caps. Caps. Yeah. Iyi ndi chani? Caps Caps. ndi chipewa chichewa. Chichewa. Yeah. Koma iyi ndi chani? Caps. Caps. Yeah. Zikakhapo ziwiri. 2 caps. 2 caps. Yeah. Chikakhala chimodzi? 1. 1 cha? Caps. 1 caps. Kapena kuti each chizungu chomveka bwino. Ndi cha? Each. Each. Yeah. Each caps. Yeah. Ndavala chani? Caps. Each chani? Pa chizungu chomveka bwino ndavala chani? Each caps. Each caps. Yeah. Ndavala chani? Each caps. Okay, ndiye ndapa yolembedwa chani? Airtel Top 8. Yaho. Ndiye ndavala chani? Each caps. Yolembedwa chani? Airtel Top 8. Ndavala chani? Each caps yolembedwa chani? Airtel Top 8. Iya, nkhani yake tu ndi imene kulanga sabwino. Ine ndikuyankhula ndiye wina so akuyankhula. Amateno. Amakhala achokera umo. Nkulanga. Sakale mesati mathandizirana ndiya. Ndakuona ndikolo simunalakwise. Nkulanga. Mwanyamula cha? Ichi ndi chubu. Chubu? Pa chizungu. Chizungu chake ndi simukudziwe koma pachichewa mudzoti ndi chani? Ndi chubu. Iye ati wanyamula chubu tu mkulu tu ameneyo pachichewa. Pachizungu ndi chani? Simukutani? Sakudziwa kuti ichi anyamula chani pachizungu koma pachichewa ati ambeka ndi awa. Pachichewa kudzoti anyamula chani? Mwanyamula chani? Chubu eti koma chizungu chake simundani? Simukudziwa. Kodi ichi chili apa chichani ichi? Izi zaikidwa. Mateyala. Okay. Chubu chimapita mbucha? Muteyala. Muteyala. Teyala pachizungu ndi cha? Teyala so sininga. Simukudziwe koma Mungu pachichewa mudzoti ndi chani? Ndi teya. Kodi kulanga bwanji tiyankhuleka ndi yawa. Ino amwenera makhala ndi cheri pena pake. Akuti kuyankhula izi afuna akusokonezeni bwanji. Damwe kulanga. Tatagwira chimenechi. Mwanyamula chani apa? Chubu eti pachani? Pachichewa pachizungu ndi chani? Simukutani? Simudziwa chimene mwanyamula. Izo zili aposo izozo. Ichi chimalowa muchani? Mutaya eti, mutaya eti. Taya pachichewa pachizungu simukutani? Sakudziwa ndithu. Iya nkhani yake tu ndine munthu kunenapo chilungamo cheni ndithu. Iya kunena chipecho nde kumenera tukumpira kucha kumakhala anthu okuwa kuweti maiwisiroso amakhala kumeneko kwe nde ena amati inch pitches amati chani? Inch pitches. Mbati bwanji? Inch pitches. Inch pitches. Mothamangira nthawi tauzeni anthu amene akuonera program imene ya supporter kuti inenso ndimatha kunena kuti inch pitches. Inenso ndimatha kunena kuti inch pitches. Iya ndiye tendi inenso kumakhala kumene kucha kumpira anthu akasangalala ndi amati inch pitches amamuyankhula kuti amati bwanji? Ndeka mozi tuka. Oh, machosa. Amati bwanji? Alikweli limandivuta bwana. Mati maika mozi nuka mama chosa mo. Alikweli limandivuta. Sichocho dai. Kulonga zabwino. Kabwero usatawe. Amagulisa mugulisa jano? Maja? Mandasi atakale? Kulonga ndio wamenya sanga tu. Timu masodoya? Timu masodoya? Wanderers imechokera kuti? Blantyre. Kuli dabe mene mkono tizienda bwanji. Tiwina Wanderers. Iwe wa police iwe. Masapota jana kuti Wanderers. Chule coach watu wa Wanderers. Coach Wanderers. Okay, chule coach wa police. Sio wa police. Koma wa Wanderers nida? Wanderers. Mboni Charles na. Ndi jamati ya Miganda? Chester. I'm a player. Oh, ndiye ndani. Achea kapena Kaliati? Aye. Okay. Mnanyamula cha? Donuts. Madonuts. Yeah. Pachizungu ndija? Pachizungu. Pachichewa ndija? Madonuts Pachizungu ndija? Pachizungu ndija? Madonuts amene wapota papa magulisa popanda zomwera. Madonuts amene magulisa ngati ma fruits kapena ma vegetables. Amagulisa ngati ma fruits eti. Aya nkulu tu amene amagulisa ma vegetables ndipo anthu amadya ngati machani? Macha? Amadya ngati ma fruit? Amadya ngati ma fruits ndithu pano pa Bwantiro ndanena kuti pa Bwantiro zochitika ndi zambiri ndimenso tamva kuti nkulu amene itu amagulisa mandasi amene ma donuts amagulisa macha? Mapini awiri? Chenje. Mufuna mapini awiri? Chenje. Umubuso muli mapini awiri. Koma mundipase osintha. Oh. Chabase apase no osintha. Timu masauda timenji. Ine? Ine ndiri sinimasauda timu ina iliyonse. Koma mapanga Nimakonda pu. Makonda pu. Nditi ngoti maputi cha timi kodi mati tipichani timipira. Timipira triple 31 ine nditengepo 13. Musanditi kati. Ndisala ndi 19. 19. Pu yanu iko makaya bwino bwino. Pa 31 chosapo 13 asala cha 19. Dikira ndiwerengesere zala bwana. Tiyeni yambani. Tudikira change tawerengesana. Tawerengesana. Guys tonse zote ate. Zala zikacheba unyonjezere mababa. Tie. Zateka mimi. Iye kucheza poto pano to pa Bwantiro ndithu iye tentendende nyimbo imodzi sachezera gule ndithu. Ndiye padali panopo ndifuna tingwamba kuwerenga. Tiyambire pati tilekezere pati. Tilekeza apa. Uzongo umenewe. Amene atakhale number 31 alandira china chache. Uyu ndija? Iwe ayi? Okay, chabu nitakusiya. Oh, tisilizire ati tiyambe first. Number 1 2 3 29 8 1 2. Amen. Chadumpa amene. Chadumpa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 13 13 15. Ayi, okay. 14 16 17 17 18 19 20 26 27 29 30 31 ndi ape 31 ndi amene iye mkulu tu amene tu wachita mphumi kuti basi kumachito ndichipo chokacho. 30 nali paineyo ndi 31 nati 31 31 ndi amene, yes. Iya, mkulu tu amene walandirapo. Tayimirani kulanga timuvale, tionenso ndi mwachena bwinobwino. Dziko ndilotani lokondera. Imetu ndi Airtel iyi. Akabati Airtel top 8 ndi imeneyi yabweresatu iyayitu. Tatembenuka mkulanga tione bwinobwino. Iya, mkulu tu amenenso kuchena ndi Airtel top 8. Kuonapo tu pano tu zachani? Zamadolo. Zimenezi zachani? Zamadolo. Zamadolo. Akuti zimenezi akuti zachani? Zamadolo. Zamadolo. Kulanga, spelling zamadolo ndi cha? Mbola. Akuti kani pasi kulanga. Spelling ya zamadolo. Kulanga, spelling ya zamadolo. Z A M A L O Komalizira kuli cha? Ero. Ero. Komalizira kuli ero titu iyayi kucheza poto panoto panoto iyayi. Tasendesani kukulanga. Mkulanga, mwina mwa wakumbusa anthu chimene mwagwira chindi cha? Chubu. Chubu, eh? Pa chizungu ndi cha? Simutani? Simudziwe. Chubu chimalowa mucha? Mutaya. Mutaya. Taya pa chizungu ndi chani? Simukudziwa tete. Koma mudziwa chubu pa chani? Pajoka. Pa chichewa? Mudziwa chubu pa chichewa, pa chizungu simukudziwe. Chimalowa mucha? Mutaya. Mutaya le. Chubu chimalowa mucha? Mutaya. Mutaya. Taya pa chizungu ndi cha? Simukudziwa. Iye mkulu tu amene amangodziwa za chubu, amangodziwa za taya, koma pa chizungu chake sakudziwa kuti ya chizungu chake tu ndi chimenechi. Mkulu wanga. Yes, bwana. What's the difference between a goalkeeper and a striker? A goalkeeper keeps he defends he keeps defense on the goal. When the strikers kick the ball, so that the goalkeeper he defends the goal. Tabwera nkulaka. Yeah. Akuti bwanji? Yeah, akuti. Mungu tanthauzire pachichewa. Mpachichewa. Kipa ndi amene amaokha mpira, amatumizira nyamata pa defender, kenako ma midfielders azipita nawo ena Zimene anena ndani? Amene awa. Kenako chigoli chikalo. Ma air wing? Ma air wing ambali ma 11. Yeah. Kubwalo la ndege. Kubwalo la ndege. Kuchani? Kubwalo la ndege. Ma air chani? Ma wingers. Ma wingers chabwino. Iya, ma air wing ndithu iya. Ajasoti madya nkhuku aja, timadya ma air chani? Air wing. Sijoje. Sinanga ni mbalame. So bwanji. Okay, chabwino. Nge tuzeni za striker. Striker amapanga chani? Tatuzeni striker amapanga chani pachichewa. Mukatenu mutitana zole pachizungu. Oh, striker ntchito imene amagwira iyeyo ndonena kuti anthu ampasire mpira, iyeyo akachinye nzeru zake zimakhala kuchinya basi, aulandire mpira achinye basi. Amene nani? Abole cheneneti. Kudyesa chani so? Njombaso mmene momo. Nde zimene mwayankhulazi tuzeni muchizungu. Muchizungu. Yes. Yeah, the strikers is one the people who comes to the defenders and the wingers who come with the ball and to give the middle, and the strikers take the ball and to look between the goals and into the to the net, not to the net, but just to go to the box. So he sent the ball and the people cherish. Pachichewa mnena zosezi? Nanena. Chizungu chimatalika? Okay. Nanga midfielder pachichewa amatani midfielder. Midfielder? Pachichewa. Pachichewa. Amangobula kuti anthu akaupeze amene wamuona kuti ali special ball. Okay. Amangobula. Mwina pachizungu? Pachizungu. He sent the ball to go to the net. Amachinya. Pachichewa ndamati ukapeze munthu. Pachizungu amachinya. Yeah. Apa tipange mavote eh? Pali mkulu uyu ndi mkulu uyu, CAPS ipite kwa ndani? Eh? Eh? Onse ndophunzira bwino, chipite mbali yakuti. Masowa ndiophunzira ndi madolo. Magraduate onsewo. Ndiziyankhaso kuti chani nangamo. Dziko ndilokonderatu. Iyayi, akunena kuti ayi, dziko ndi lokondera. Ah, kulanga tabwerani. Kodi mwayikonzekera bwanji derby? Tabwerani, mwayikonzekera bwanji derby? Amene ne mapake nene. Ah, chapa iyayi, akuti amene kodi kulanga akuti Adidas spelling ndi cha Adidas yomweyo basi. Eh? Adidas basi. Spelling yake ndi chani? Sindikuiziwa. Nange sport ndi yomwe. Sindikuiziwa. Ya basi. Eh? Basi. Yake ndi yomweyo imedawira. Ndi yomwe akuti. Yake ndi yomwe tukulu. Zabwino kulanga. Bwino. Eh? Akuti fira ndi chani kodi? Fira. Eh? Malawi. Eh? Ndio fira? Ah, na black kama lebo yake. Ndi lebo yake. Spelling yake ndi cha? F E L A. F E L A. Timu masabula chipa? Silver Strikers. Ako mkono ngwa bwanji. Silver Strikers. Silver Strikers. Ena kuti Strikers, spelling chani Strikers? S T A S T A. Imene ndi chani? Strikers. Strikers. Ndi spelling Strikers S T A D T ya Strikers. Iya tenti pange chonchi. Iya anyamata amene watu kwavulira chisoti kuti iya zinthu zaenda bwino tu pano tu. Wandino. Za madolo. Zimene za madolo. Za madolo. Chio za madolo. Chio za madolo. Ndipaliso ngati mayo. Yeah, za madolo. Mayo amateni mayo. Yeah, come on. Yeah. Za madolo. Za madolo. Za madolo. Koma kudziwa bale wanga. Anthu atilandira mwabwino komanso athandizaso ifeso brainwash zikhalaso activate. Izikhala active chani? Brainwash zikhala active. Okay, pachichewa ni mwati cha? Ubongo zikhala osukika. Pachizungu cha? Brainwash? Brainwash. Okay, can you say it in English? In English? Brainwash. Yeah, muzinene kuti munene sentence yose. Sentence yose. Mwati pachichewa manena kuti alanda chipewachi. Intelligent. Bwera mukhale mbale. Kabera mbale. Ah, sitikwandani. Mwina tikozo kuonjezera pakatishi. Tanena ni pachichewa mwati chani? Mwati brainwash zikhala chani active pachichewa. Pachizungu? Pachizungu. Active. Yeah, munene sentence yose. Oh. To be wise. Brainwash zikhala active. Mwati chani brain wash. Zikhala? Iya pachichewa tiyambe. Pachichewa. Brainwash izikhala? Ubongo zisukika. Nkhani yake tu ndi imene itachezapo tu pano nyimbo imodzi sachezera gule koma iya anyamata ati ena amphumi atani achitapo tu mwayi pamene alandirapo tu zina ndi zina. Tamvapo madonasi pano kuti akudyedwa kati mafruits komanso tamvapo kuti mkulu wina amene akunena kuti iya kunena monena mopa Mulungu ine cheke twa chubu nimadzoti ndi chubu pachichewa koma pachizungu akuti ine sindidzoti chubu pachizungu ndi chani nditu. Nanga tayala kuti ayi tayala cheke ine nimadzoti tayala ndi tayala pachichewa. Kodi nanga tayala pachizungu ndi chani? Akuti iwo satani sadziwa nditu. Tiyendeyende nditu chimodzimodzinso manoma anali pamenepa. Kuchoka ku Bwantiro kumene tamvapo ziwiri zitatu tafikanso kuno kusika kapena chaku bridge ndithu ndiya pamene paso pakufika kuti pali nyimbo apa pamene pa zabwino apa. Zikuyenda. Ine ndachoka ku Mibawa Television. Ndachoka kuchani? Mibawa cha? Television. Munaimvapo? Ine ndaipawo. Munaimva kuti? Ndatsagulaso pa wireless ndimaiziwa. Munaitsegula pa wireless? Amakamba so chani kumeneko? Zolomba zokhazo nde sidazimvetsetse koma amati Mibawa Television akalizadi. Ndi ena amanena kuti Mibawa Television, creativity that dazzles. Mwamvesesa? Ndati bwanji? Television. Ndati bwanji? Mibawa Television, creativity kwina kungati. Ndati Mibawa Television, creativity that dazzles. Oh, that dazzles. That dazzles. Ndati bwanji? Mibawa Television, creativity that dazzles. That dazzles. So kodi imene ndi bandi? Iyi ni kwaya. Ndi kwaya imene? Oh, koma za mpira zimmazisata? Timakhala bonso. Inu masapota timu yanji? Bullets. Inu ndi chani? Bullets. Bullets. Kumeneko mayi? Ayi, ndino Bullets. Wa Bullets kumeneko matala? Aive ni mabanka. Mabanka. Akupanga bwanji mabanka? Mabanka namene akutsogolera ku TNM. Akutsogolera. Wisa achitenga koma? Chimene koma ndi chikolo chonse. Acha kanyuma chitenga. Nanga maule zativuta matipo. Awe zativuta. Chaka chino bwanji. Sindiona. Ino suzuyenda. Chibwanji chuvuta ndi chani? Nzito zakunguriya bongetsa njani. Chabwino chabwino. Nde iyai. Mwana pauno poka mungatimbire nyimbo imodzi. Zote. Mbutimbire nyimbo yoti chani? Taiga nini? DJ ndi awawa? DJ wachitsikana? Mwati chani? Kasupe aliwodzadza. Kasupe aliwodzadza. Aliwodzadza. Chabwino. Maiyamba? Ai. Tidikire kai? Tsopano lufuno iyamba baba. Oho. Kasupe aliwodzadza imosi wa Yesu. Emwe asamba mauyu. Akaya zoipa. Kasupe aliwodzadza imosi wa Yesu. Emwe asamba mauyu. Akaya zoipa. Nyimbo ina. Nyimbo imene kuti bwanji? Pamene mukonzekera wika nyimbo ina. Imati chani nyimbo iyi? Nyimbo iyi. Wiwi uthandiza chani? Basi imene inkola yake. Kasupe aliwodzadza imosi wa Yesu. Chabwino chabwino. Tika DJ. DJ achitsikana nyimbo ina kuti bwanji? Ina? Ndisankhe ndekuti. Mbusankhe? Chabwino. Ndiye mwati game imene atawine ndani? Apa usivu oyi kumenya ndi mabankers. Bonzonse wa mabanka akuwina. Akuwina? Muipasa zigoli zikati? Mabanka. Ameru 2-0. 2-0. Padali pono Bullets sikuona pa golo. Tipasa zigoli zikati ndi Wanderers. Akuumana ndi Manoma ndi Nyerere. Tipasa zikati Bullets ndi Cheni kai nyimbo imene nyimbo ikuti bwanji imene. Osekamba. Anafika. Omwe mwana wa Mulungu atatiweruza ozengambalewe dawisanafike. Omwe mwana wa Mulungu atatiweruza utasi idwamandamo utatalaweka. Omwe mwana wa Mulungu akuti pomwe mwana wa Mulungu ndithu. A DJ, titsise nyimboyo, titsise nyimboyo. Iyayi, akuti pamene uzasidwa wekha pachani? Mmandamo. Mmandamo pachani? Pamene mwana wa Mulungu adzatiweruza. Azatiweruza. Yeah. Yeah, uzasidwa mmanda wekha ndithu pamene mwana wa Mulungu azatani? Azatiweruze. Manoma mukuti bwanji? Nanga mabankazi mukuti bwanji? Maule mukuti bwanji? Siliva umeneko kodi nanga kunzuzu dabe ya kunzuzu mukuti bwanji? Zangoti mbwe zimadabe. Ndiye mwati akuti chifukwa chana kuti dabe dabe. Dabe. Dabe imatanthauza ngati alilongwe akuna kulilongwe marimu akuna kwa akulu akulilongwe kunoko eche dabe ehe kublataya so akulu akumenya ehe ndiye imene chamene imachejwa dabe dabe ti lilongwe dapo dabe blanta dabe zuzu sojani dabe iya itu akulu amene kutsatira tumpira bwino bwino ndithu kutuzaponso za dabe tu imene kodi nanga inu muli mbali itu ndithu kodi dabe imene muli mbali itu pamene ata so kodi apapa zili banja papa mulipo anthu atatu mungazilongosole bwanji mina apa ndikuti palibe awiri tonse ndipo 5 mulipo 5 imachejwa chikondano joint choir. Chikondano joint choir. Machoka nyumba zosiyana siyana. Oho. Ena paliso mabanja pamene pa? Ni mabanja ndithu. Oho, ni mabanja ndithu. Ndi apapa ndi banja ndiliro. Ababa awakazi sana bwere. Sana bwere. Akazi ajoka pose ida. Akazi mati akazi awo. Mayaka. Amuna ajoka pose ida. Ajoka pose ida. Ehe. Ena onso amuna inesa ajoka pose ida. Ajoka apita kukatana. Sa ukashanga ndalo mene. Yayi balikanzo chilika chilika kuri kudziko kuno tikamayimba mafuna sokena kake kuti nakadzati thandize madzulo. Chabwino chabwino. Nakasiya kake itima kuthumba tifuna DVD daruluka kwangotsa ndalama kuti timalizitse kuti mwina izipite pale pa lonchi tsopano. Oh. Ndi lonchi zakhali. Chifukwa cha ndalama ndezurivura. Chabwino imene zakhala tsiku nati zabwera zacheze bwino bwino za lonchi yanuyo ndi za zimene zonsodete koma pano tungokamba za mpira twete. So ndikaponya mbumu kuti zipita za lonchi so. Ndangokhala kochepa pe. Mbuka zoti ndikachani kapena ndikachule. Ndikachule kamene. Ndakuponya tu ka 1 2. Aikambiri luka mbele. Eti? Chabwino chabwino. Munena zone? Mabanka atani? Mabanka ife ndiye rutenga ndife tiba chongolero komanso awinaso. Awinaso. Maule golo sakuliona. Ziyenda bwanji zivuta eti. Koma be Mulungu akatsogolera. Mulungu sakhala ndi manomawo inu mungo maule mukoti Mulungu. Akatija. Aona chaulayo mene angakondere. Mene angakondere. Program yake tu ndime ndathokoza kulakulu eti. Tiyeni pamene ndikuchoka nyimbo ikuti chani. Tiyeni umene pamene ndikuchoka. Tiyeni. Mabanka ni la wina basi. Mbati awina mabanka. Mabanka ni la wina. Mabanka tu akuti awina tu bwanji. Program yake ndimene ya supporter. Kucheza hapo sitiona nkhope timacheza tu ndi munthu wina aliyense. Kutengera kuti Malawi ndi wa wina aliyense. Mulungu iye pamaso pa Mulungu wina aliyense tu ali chimodzimodzi ndithu. Iye pamene tikuchoka tikupita mbali naye kuti tikamve kuti kodi kumeneko akuti tu chani tinali kubwandiro kumeneko tamvapo ndithu komanso kubera tu town kuchezapo tu ndi anthu osiyanasiyana. Iye nyimbo a DJ pamene akuteni. Chinthokoze Mulungu. Iya inenso ndinthokoze Mulungu chifukwa chokuti iye anandilenga ineyo komanso kuti analenga anthu amene. Mulungu ya inu Mulungu analalela kuseza ntanda kupulumutsa iwe ndine analolela kuseza ntanda kupulumutsa iwe ndine. Iyayi nyimbo tu imene yakuti tinthokoze Mulungu. Iyayi tinthokoze Mulungu ndithu. Iyayi mwana wa Mulungu anaseza ntanda chifukwa cha iwe ndine. Abale anzanga program yake ndimene ya supporter. Tiyende tione kuti kodena akuti tubwanji tu koma lero tinali tu marodia kuchezapo ndi anthu osiyana. Mwati bwanji kodi? Sawa. Mugulisa chani? Mwina panopo tili pa Bridge View Hotel. Situmwa izizi mukugulisa kati ma fruits kapena ma vegetables. Ma vegetables. Mugulisa kati cha? Ma vegetables. Majani? Ma vegetables. Ma vegetables. Mugulisa kati majani? Akuti subuwa zimene akugulisa kati ma vegetables ndithu kulu tu amene funso linabwera kuti mugulisa kati ma fruits kapena ma vegetables akuti akugulisa kati ma veg. Maveji mozi titu iya kuchezapo tumuno musika tete titu pamene iya tikukonzekera chidabe chimenechi chimene chitachitike tu weekend tu imene Lilongwe dabe, Mzuzu dabe, komanso dabe imene itakhale tu tingoti Blantyre, Lilongwe, Mzuzu. Tiyende tu kumene kutoleso kuti anthu ena akuti tu tsonoku tafikanso kumpanipani kumene kumakhala tu iyayi tu zogulitsagulitsa amene tikuonenamo iyinso ndi waudiso payokhayokha imeneyi kuti chani pamenepa pali akamuna tu amene wawawawawa mpira simunayambike nkhawa nje nkhawa bwanji nkhawa tilibe achito nkhawa tilibe ya bwanji mkulu wanga basi kudekha ehe achitotano ehe zikwenda wewe taira na bada ehe amene zikuyenda sindikudziwa inu iya isabwinobwino ndithu ndakunyatirana chija tape imene mukunayo bwanji tape ili 100 zikuwina ikwina zigoli zingati tape 3-0 3-0 inu timu ija ya bulesi timu yawa awa zikoza wa bulesi timu yawa sili bwino timu yawa ikudwala timu yawa sili bwino ndipo ulendo uno Wanderers kupanda kuwina pa aneba wa bulesi koma mwene zioneka mkulu wanga mukunayo bwanji achijo ndakhala kuti bulesi sili bwino koma pawa ndakazathu ulo zitavuta maka kumwamvekisolimakabala wakale sawawa akukumbukira zakale Wanderers zake cha masiku ano wayo Wanderers wayo masiku ano ndi amoto chabwino iya mina somongo wakumbusira anthu deti kuti izi zachani za madolo zimene zachani za madolo ready tu mundi basai mapale ini mapale kale izi ndi za Airtel Airtel izi ndi za Airtel zachani za madolo titenge za madolo sono mukuona kuti game imene iyenda bwanji mbali yanu ine ngati chapota Wanderers wachiyawo Wanderers apapa ndikukonzeka waku Blantyre tikaonere dabe ndipo masapota akonzeka kwambiri olo ineyo ndipandekha jeji jandimavala yachipolisi ichi ndasita kale awawo anebawa ndanena kale una kuti akudwala season inoyo alipendapenda akudwala mkulanga pendapenda akudwala mutinaso bwanji ndikunena kuti Saturday ikamakwana 5:30 neba ili tisapitira limodzi mapabwera zakhala osiyana tabana bafupi ife meja yetangwe tawe tikumenya kale abwere bafupi abwere bafupi mkulanga monga sima iwe ili ngati mwa eti situdyera pa tebulo sima imene nkhuku iyi mukudya ngati fruit kapena vegetable ngati vegetable eti chochione chifukwa chani mukudyera kuti mukudyera kuno kweti kuchani kuntchito eti nde nkhuku imene mukudya ngati chani veg chani fresh chani veg fresh mukudya ngati chani veg fresh iya nkhuku imene yakudya ngati veg fresh ndithu iya timu yanji ya bless abalalika ndakuja ndikuti akudwala chaka chino wa bless akudwala matenda amene atenga chaka chino kuti azachirawo ali 2 years kudwala nkhuku imene mukudya ngati chani fresh veg fresh yes pachichewa chicken pachichewa chicken pachizungu chani veg fresh yes iya nkhuku imeneyi pachichewa kudya ngati chani tanenanso mkulanga akudwala bless fotokoza bwino kuti maikhala pamenepa nkhuku imeneyi ndi fotokoza imene ndi veg fresh aone auze anthu kuti ndikudya nkhuku iyi ngati chani ndikudya nkhuku ngati veg fresh pachani pachizungu chicken pachichewa chicken pachizungu veg fresh pachichewa akudya ngati pachichewa akudya ngati chicken nkhuku imeneyi koma pachizungu akudya ngati chani veg fresh achito mufuna zingobwereza munthu uyo ndakuza nikuti wa bless akudwala chaka chino nde mufuna zingobwereza bwereza golo sakuliona achicho golo sakaliona kodi sabata ndi chani Nike ndichani mene Nike okay ndichani sabata mene Nike spelling Nike ndija spelling Nike N A K K K yeah N A K K spelling yachani kwa mama na bless N E K E Nike Abulesa kudwala. Abulesa kudwala. Nike akakhale N K K. Tentwerenge pamene spelling ya. N E K A Nike. Maona? Kodi iya hiyo Nike huyo ndio copyright wa China. Nakuzani. Huyu ni nani? Neba balika. Huyu ni Nike. Nike wali hapa hii, alemba hapa hii ndio wa China. Nanga kodi chama Nike wenu weni. Chilembo cha mali urefu. Achijinawa ndazimuhaziwa abalika. 67 jaya awandine wabalalika da. Ulero banoba kuyamba kale kuti. Je ena so amanena boza Adidas. Nziru za madolo. Adidas maitiwa. Tabala na bankulanga. Fikane pafupi. Fikane pafupi. Fikane pafupi abule tokoka amene. Usaope weni ni pamene. Loa ni usaope. Timu ya dziko. Spelling Adidas ni yani? A B I D O S. Spelling ya chani mene? Adidas. Adidas ndi chani? A B I D O S. Spelling ya chani? Adidas. Adidas. Mwina kamena muziwerenga mbali ye. Tawerenga spelling Adidas. Spelling Adidas A D I D O S. Kodi ni spelling ngati? Spelling yake aliko. Ukuwerenga simena alemba hapa? Aliko 6. Alipo 6. Ma spelling Adidas alipo ngati? Alipo 6. Alipo 6 ma spelling Adidas. Yes. Yoyamba? Yoyamba ndi A. Spelling Adidas. A. Yachiwiri? Yachiwiri ndi D. Ndi alipo 6 ma spelling Adidas. Mufutale chino lake ni ndani. Umasapota timu yanji? Umasapota place. Chizimele. Kauza ni hawa mburi. Wa place wa koza. Masabora mene mukwapeza. Awa place ukauka. Odwala ukauka. Ndakuja nikuliza kachiro place ikudwala. Abala zaka bwaji tutirekese pamene pa program imene ya support amene taonapo masapota place ndi Awanderers kunena wankulu amene kuti Awanderers mutu sukutati mutu sukugwira place. A place mutu sukugwira. A place akudwala. Place ndi B L A S E. Ya place. Ya place. Kodi chimava chija Wanderers. Ya, chinakhala Wanderers. Kulanga, pamene tikumaliza program imene tatiuzeni spelling ya place ndi chani? Place. B U L Matijani A S. Matijani B. Ino pa spelling ya place pali U. U ndi chani amene? Neba ilo ya sanzi sanzi. B A L S A Bulesi. Bulesi. Kulonga mukuja nsima pano mukuja ngati chani? Nkhuku imene mukuja ngati chani pachichewa? Chicken. Chicken. Nkhuku imene mukuja ngati chani? West fish. Pachichewa. Ipola. Ipola. Iya musaleke nkambo. Pachichewa mukuja ngati chani? Chicken. Pachizungu mukuja ngati chani? Veg chani? Veg fresh. Veg fresh. Yeah. Nkhuku amene akuja nkhuku imene ngati veg fresh nditu. Program yake ndi imene ya supporter pano to pa Mibawa Television. Saiwale kuti kadema manje tikozoonerapo iya isoto iya program imene ya supporter nditu. Abala zanga tiye tikumane ku dabe ya ku Blantyre, tiye tikumane ku dabe ya ku Mzuzu komanso dabe ya ku Lilongwe kumene iyayi mphangala za ku Lilongwe zikukumana nditu. Ena so amafunsa kuti akuti dabe chifukwa chani akuti dabe? Well dabe ni matimu akuluakulu okhaokha. Spelling dabe ndi cha? D A B A. Dabe. Tafusa neba. Matinu. Matimu akuluakulu okhaokha amachedwa dabe. Matimu ochokera dera limosi akamakumana nde dabe. Nde ndikuti osati matimu akuluakulu. Neba ndi obalika. Obalika. Chausa spelling ya dabe ndi chani? Dabe. D A B A. Abala zanga iya itajaso tuma veg fresh amene taja tu pano bwanji tilekezere pomwepo munali tuntine George Brian B pa program imene ya supporter nditu koma iya kumwaza kulanga ukamakaja chani Yeah, veg fresh. Ukuja chani? Veg fresh. Ukuja chani hapa? Veg fresh. Pachichani chani? Chicken. Pachichani chani? Veg chicken. Pachichewa. Veg fresh. Veg fresh. Pachizungu? Chicken. Chicken. Yes. Pani yake tunti imene manthawi zonse George Brian B ndithokoze kwa mada amene ndayenda naye kuchambula tu program imene ya supporter bwanji tikumane tiku Blantyre pamene kukubwera kuli chidabe tu chimenechi pepani akulilongwe achicho apita ku Blantyre kuti akaone nawo dabe ku Blantyre kumene utaka kumane Bullets imene spelling ya Bullets ndi chani? B U L AS Bullets. Abulesi akudwala. Amufusane bai. Amane ndikufuna apabwereze poti upo. Tafusane bai. BULS Bullets. Abulesi akudwala. Tafusane bai. Neba tikoseka tisakudziwa. George Bia. 3-1. Maule so muliko meneko. Muliko maule. Tuwanga inu ndaja. Kemu imene yenda banje. Yenda bwino kwambiri. Kodi paje kusanja? Ausera. Ndiyakuti dabe chifukwa chani akutcha dabe mpira umene. Akuti imene dabe. Kodi kulanga. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up.